האלטן דא ל"ה עמוד ג'. האלטן ביי אות ב'. וואס האט מען געלערנט? מ'האט אנגעפאנגען לערנען אז ס'איז דא פסח, וואס די תכלית פון יציאת מצרים פון פסח איז די ענין פון מתן תורה. ס'שטייט אין פסוק הוציאך את העם תעבדון לאלקים על ההר הזה. ס'איז די גאנצע תכלית, די מטרה פון יציאת מצרים איז געווען צו אנקומען צו מתן תורה. וואס איז געווען יציאת מצרים? אן עבודה? יציאת מצרים איז געווען א ענין פון רצוא. מ'האט אוועקגעלאפן, חפזון יצאתם ממצרים. ס'איז געווען א שרוי אין מ"ט שערי טומאה, ס'איז נתגלה געווארן אלוקות, נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, איז ממילא האבן זיי אוועקגעלאפן פון זייער שלעכטע, זיי האבן זיך געכאפט וואו זיי האלטן אויף די וועלט הייסט עס, מ'האט אוועקגעלאפן פון די שלעכטע מצב, איז די ענין פון יציאת מצרים איז א, אין עבודה ווען א מענטש דערהויבט זיך, ער לויפט אוועק פון די פון די מעמד ומצב וואס ער איז, די מאסר הגוף, ווען די נשמה לויפט אוועק פון די מאסר הגוף, די ענין פון רצוא. דער ענין פון מתן תורה איז ווי ס'שטייט אין פסוק וירד הוי' על הר סיני. וואס איז וירד הוי' על הר סיני? ענין פון שוב, פארקערט אראפ ברענגען דער אייבערשטער דא למטה אין דער וועלט. נאר וואס דען, אינצווישן האט געדארפט זיין א עבודה פון ספירת העומר. ס'איז דא רצוא, ס'איז דא שוב. רצוא מיינט ווען כאילו ווען די נשמה למשל ווען מ'כאפט ווען א איד למטה כאפט אז עס טויג נישט די גאנצע גשמיות איז שקר, און ער וויל אז די נשמה זאל באפרייט ווערן פון די מאסר הגוף, און די נשמה לויפט אוועק פון די מאסר הגוף, דאס איז א ענין פון רצוא. שוב איז ווען מען ברענגט אראפ אלוקות אין דער וועלט, אבער אינצווישן דארף זיין די עבודה פון ספירת העומר, ווי מען גייט לערנען בעזרת השם. האט מסביר געווען וואס מיינט עס אין עבודה דער עבודה פון יציאת מצרים, עס שטייט דאך אז בכל יום ויום איז חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא מצרים, בכל דור ודור, אדער ווי ער זאגט בכל יום ויום, בכל יום ויום דארף א מענטש זיך כאילו אליין עקספיריענסען א ענין פון יציאת מצרים, איז דאס וואס איז די יציאת מצרים? די ענין וואס מען זאגט אין קריאת שמע ואהבת, מען זעט דאך אז חכמים האבן מתקן געווען די די מצוה פון זכירת יציאת מצרים אז ס'זאל זיין פארבונדען מיט מצוות קריאת שמע, כאטש עס האט לכאורה נישט קיין קשר, אבער פשט על פי חסידות איז אז ווען מען זאגט ואהבת, דאס איז א ענין פון יציאת מצרים, דאס איז די בכל יום ויום חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא מצרים, בשעת וואס א מענטש האט ליב דער אייבערשטער, ער וויל, ער ציט שוין נישט נאך די עניינים פון עולם הזה, ער ליגט שוין נישט דא, ער איז שוין נאך נישט פארבונדען מיט די שטותים פון עולם הזה, פארקערט, זיין נשמה ציט יעצט נאר צו די אייבערשטער, הייסט עס אז וואס? זיין נשמה ווערט באפרייט און לויפט אוועק פון די נארישקייט פון די גוף, פון די מאסר הגוף, פון די נארישקייט פון עולם הזה. דאס איז א ענין פון יציאת מצרים. ווי אזוי אבער קומט מען אן צו דעם? ווי אזוי קומט מען אן צו אזא סארט ענין? דאס האט מען מסביר געווען אז מען דארף מתבונן זיין אז די מלאכים זענען אלע בטל צו די אייבערשטער, פארוואס זענען זיי בטל צו די אייבערשטער? ווייל זיי דערהערן אז מלכותך מלכות כל עולמים, וואס מיינט מלכותך מלכות כל עולמים? אז אלע עולמות, מיט די אלע גדולה פון אלע עולמות, אז מארץ לרקיע תעקשנה, און ס'דא אסאך מער ווי דעם, אלע עניינים איז וואס? די חיות זייערע קומט אלץ פון מלכות פון דער אייבערשטער, מלכות פון דער אייבערשטער איז נאר א ענין חיצוני לגמרי, איז די גאנצע הגבלה וואס איז דא אין עולמות, דאס איז אלץ א ענין וואס נעמט זיך נאר פון די חיצוניות פון אלוקות כביכול, און די וועלט איז אלעס ממש כלא חשיב, ס'האט נישט קיין באטרעף בכלל, לגבי די עצמות פון די אייבערשטער האט עס נישט קיין באטרעף בכלל. איז בשעת וואס א מענטש דערהערט אט דאס וואס די מלאכים דערהערן, און וואס מאכט אז די מלאכים זאלן זיין אלעמאל בטל צו דער אייבערשטער, איז וואס רופט עס ארויס ביי די מענטשן? ס'רופט ארויס א געוואלדיגע תשוקה, א געוואלדיגע צמאון צו ארויסגיין פון די אלע הגבלות פון תעקשנה, פון אלע, אפילו פון די הגבלות הרוחניות, און פשוט נאר ווערן דבוק אין דער אייבערשטער. וויבאלד אז אלע עניינים אפילו רוחניות באקומען נאר חיות פון די חיצוניות פון אלוקות מלכותך, הייסט עס אז ס'איז אלץ גארנישט ממש. און וואס דארף א, וואס דארף, וואו דארף א מענטש באמת באלאנגען? באלאנגען נאר דבוק אין עצמות ומהות, אוועקלויפן פון אלע אלע הגבלות. איז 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 דאס הייסט די התבוננות אין וואס ברענגט צו די מלאכים צו זיין בטל, דאס שאפט ביי א מענטש, דאס רופט ארויס ביי א מענטש א ענין פון ואהבת, און דאס איז א ענין פון רצוא, דאס איז א ענין פון יציאת מצרים. דערפאר שטייט האט מען געזאגט אויכעט אז ס'איז נישט גענוג אויכעט נאר די עצם המחשבה אין דעם, ס'שטייט דאך וועגן פרעה לא ידעתי את הוויה, אז דעת איז געווען אין גלות הייסט עס, דאס הייסט הוויה מיינט די דערהערן אלוקות שלמעלה מעולמות, א מענטש וואס דערהערט אלוקים מיינט עס אז יא, ער פארשטייט די אייבערשטער בעל הבית פון וועלט, אבער דאס מיינט נישט אז אלע הגבלות זענען גארנישט, די אייבערשטער גיט חיות צו דער מוגבל'דיגע וועלט, הוויה מיינט ווי די אייבערשטער איז מצד עצמו, און מען דערהערט אז די גאנצע חיות העולמות איז נאר פון הארה חיצונית פון די אייבערשטער, וואס דערפאר איז די אייבערשטער היה הווה ויהיה, ער האט זיך נישט געביטען דורך די ענין פון עולמות. איז בשעת וואס א מענטש דערהערט הוויה באמת וואס דארף דאס פועל'ן? דאס דארף פועל'ן ביי אים א ענין פון רצוא. עס דארף אים פועל'ן א געוואלדיגע תשוקה צו ארויסגיין פון אלע הגבלות און נאר זיין דבוק אין דער אייבערשטער. נאר דאס איז אמאל אפילו בשעת וואס א מענטש לערנט דער ענין, קומט ער נאך אלץ נישט אן צו אזא סארט אהבת השם, דאס איז ווייל ס'פעלט ביי אים די ענין פון דעת, ער איז נישט מקושר צו דעם, פעלט ביי אים די התקשרות צו דעם. פרעה האט געזאגט לא ידעתי את הוי', ווען ס'איז געקומען צו אלוקים אפשר איז געווען שייך די ענין פון דעת, און ווען ס'איז געקומען צו די ענין פון הוי' האט געפעלט די ידעתי. און די ענין פון יציאת מצרים איז אני הוי' אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, אז מ'קומט אן צו די ענין פון דעת אין אלוקות, ממילא איז דא ביי די מענטש א ענין פון רצוא, א ענין פון יציאת מצרים. אקעי. זאגט ער דא ווייטער, גייט דא ווייטער וועגן די ענין פון יציאת מצרים, זאגט ער דא אין אות ב', מאמר רז"ל, וזהו מאמר רז"ל, תפילת אבות תקנום. איז על פי פשט, וואס מיינט עס תפילת אבות תקנום? א יעדע תפילה איז שייך צו איינע פון די אבות, אברהם האט מתקן געווען שחרית, יצחק מנחה, און יעקב מעריב. אבער על פי חסידות מיינט עס אז בכלל דער ענין פון תפילה, לאו דווקא שמונה עשרה אפילו, די גאנצע געבוי פון תפילה, די גאנצע זאך אז די גאנצע די גאנצע בנין וואס מ'הייבט אן מיט פסוקי דזמרה, מ'קומט ווען מ'גייט ווייטער אין ברכות קריאת שמע ביז קריאת שמע, דאס איז אלץ מורכב פון די בחינות פון די אבות. עס מ'רעדט נישט דווקא שחרית צו אברהם צו מנחה צו יצחק, דער ענין פון תפילה, דער ענין פון די עבודה פון תפילה, עס איז די עבודה וואס מען טוט אינדערפרי כדי צו אנקומען צו ואהבת, צו די ענין פון יציאת מצרים, דאס איז אלץ פארבונדען מיט די דריי בחינות פון אברהם יצחק און יעקב, ווי ער גייט אפטייטשן זאגט אזוי, וואס והיינו שכל התפילה היא מג' מיני פסוקים, אנטשולדיגט, פירוש אבות הם חג"ת, חסד גבורה תפארת, שנמשך מהם אהבה ויראה ורחמנות של אברהם יצחק ויעקב, ס'הייסט, חסד גבורה און תפארת איז אהבה יראה און עבודה, עס איז אהבה יראה און רחמנות, יא, ס'איז באוואוסט אז רחמנות איז די ענין פון תפארת, תפארת מיינט יופי, א אמת'ע יופי איז ווען ס'איז צוזאמען געשטעלט פון פארשידענע קאלירען צוזאמען, איז בשעת עס איז דא נאר איין קאליר, דאס איז נישט א אמת'ע ענין פון יופי. איז אין אויכעט אין די ספירות זענען אויסגעשטעלט אויף אזא אופן אז ס'איז דא ספירות וואס זענען בצד הימין, אזוי ווי חסד, ס'איז דא גבורה בצד שמאל, תפארת איז באמצע, תפארת איז קו האמצעי, ס'איז א חיבור פון חסד און גבורה. איז אין עבודה מיינט עס, חסד מיינט אהבת השם, און גבורה מיינט יראת השם, רחמנות, דאס איז עפעס א חיבור פון חסד און גבורה, דער אלטער רבי זאגט אין תניא אז רחמנות איז א ענין פון חסד, מ'איז מרחם, אבער לאידך, ס'איז נאר, מ'איז נאר מרחם אויף דער וואס איז שייך אויף אים לשון רחמנות. מ'איז נישט מרחם אויף יעדער איינער. חסד מיינט אז מ'איז משפיע צו אלעמען. גבורה מיינט אז מ'איז נישט משפיע. רחמנות איז אזא אינצווישן, מ'איז משפיע אויף דער וואס איז שייך לרחם עליו. עס איז דא אין דעם אסאך מער עומק, אבער על כל פנים דאס איז די ממש ממש בקיצור וואס איז וואס דער אלטער רבי זאגט אין אגרת הקודש. איז ממילא איז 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 די עבודה פון יעקב, יעקב וואס איז תפארת, אין עבודה מיינט עס די ענין פון רחמנות, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט אין עבודה בין אדם לקונו, וואס מיינט עס רחמנות, מ'וועט באלד זען. על כל פנים זאגט ער אז והיינו שכל התפילה בג' מיני פסוקים, די גאנצע תפילה איז אויסגעשטעלט, צוזאמענגעשטעלט מיט דריי סוגי פסוקים, והן פסוקים של חסד שנעשה בהם בקריאת שמע ואהבת, על ידי התבוננות כנ"ל שהוא בחינת אברהם אוהבי להיות כאילו אב בחינת בנפש בחינת רצוא. סאו ערשטענס איז דא פסוקים פון חסד, וואס מיינט פסוקים פון חסד? לאו דווקא, דא מיינט ער נישט דווקא פסוקים וואס רעדן וועגן חסד, וועגן די אייבערשטער'ס ליבשאפט צו אונז וכיוצא בזה, ער מיינט אפילו בכלל פסוקים וואס רעדן וועגן די אייבערשטער'ס גדולה אין אזא אופן וואס רופט ארויס ביי די מענטשן א ענין פון אהבה, אזוי ווי מען האט גערעדט פריער, למשל מלכותך מלכות כל עולמים, ווען א מענטש דערהערט עניינים, ווען ער דערהערט אז די גאנצע וועלט איז בכלל בטל במציאות לגבי דער אייבערשטער, איז וואס רופט עס ארויס ביי אים? ס'רופט ארויס ביי אים א ענין פון אהבת השם, רצוא וואס מען האט גערעדט פריער. רופט ארויס ביי אים א תנועה פון וועלן. חסד פון די נשמה רעדט. יא יא וואדע וואדע, מ'רעדט דא אין עבודה יא. איז אהבת השם מיינט אז אז דער איד וויל פשוט צו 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 ארויסגיין פון אלע הגבלות גשמיות און ער וויל נאר ווערן דבוק אין דער אייבערשטער. איז די אלע פסוקים וואס רעדן וועגן די זאכן וואס זענען מעורר ביי א מענטש א תנועה פון רצוא, זיי זענען שייך צו די ענין פון אברהם. איז יעצט איז ער מוסיף אביסל וועגן די רצוא. וואס האט נישט נאכנישט וואס האט נישט געזאגט פריער. ער זאגט אויכעט ועל ידי זה איז אחר כך והיו הדברים האלה אשר אנכי מצווך ודיברת בם. ס'הייסט, בשעת וואס א מענטש האט רצוא, אויב ער באמת וויל ווערן דבוק אין די אייבערשטער, וואס איז די, אפשר דאס סתם אזוי, האט ליב עפעס דער געפיל פון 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 רוחניות, פון התבוננות, פון ווייס, ער פילט גוט אזוי, עפעס אזוי, ער טראכט וועגן הויכע עניינים. וואס? יא. ס'איז דאך נידריג הייסט עס, יא. איז אמאל איז עס העכער, פארקערט אמאל מיינט עס אז ס'איז א פשוטע יא בעל שם'סקע אידישע בעל שם'סקע איד סארט תנועה, אבער אזוי, אבער איז דא, וואס איז די באווייז אז ער באמת זוכט דער, אפשר זוכט ער סתם אזוי, ער זוכט עפעס גן עדן, ער זוכט ווערן העכער. די באווייז איז אז אויב ער נאכדעם טוט ער טאקע אזא סארט זאך וואס מאכט אז ער זאל זיין דבוק מיט דער אייבערשטער. וואס איז די איינציגע זאך וואס א מענטש קען טון דא, און אליבא דאמת אפילו מער ווי אין עולמות עליונים, וואס איז דער איינציגע זאך וואס א מענטש קען טון צו טאקע ווערן דבוק אין עצמות ומהות פון דער אייבערשטער? לערנען תורה און טון מצוות. איז ממילא נאכדעם וואס שטייט ואהבת שטייט והיו הדברים האלה אשר אנכי מצוך היום. ווייל די באווייז אז ס'איז געווען אן אמת'ע ואהבת איז אויב די מענטש כאפט נאכדעם עפעס א ספר פון תורה צו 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 ער טוט א מצוה. איז דא באווייז נישט ס'איז א חלק פון די פון די הנאה? זעט אויס אז ס'איז נישט אז דארט שטעלט זיך אפ די הנאה. דאס איז לאו דווקא, דאס איז טון א מצוה איז לאו לאו דווקא מ'פילט די. נאכאמאל, נאר די מח מיט די השכלה איז איז דא אייגענע געשמאק. איר פרעגט פון וואנען ווייסט מען אז ס'איז נישט זיין אייגענע. אקעי, איך ווייס נישט, אפשר, אפשר. לאמיר זאגן אז איר זייט גערעכט, לו יהא, אבער על כל פנים דער וואס טוט עס נישט והיו הדברים האלה איז דאס זיכער אז ס'איז נישט געווען קיין אמת'ע ואהבת. דאס איז די נקודה, אז אויב ס'איז א אמת'ע ואהבת מוז עס צוקומען צו צו והיו הדברים האלה. פארוואס? ווייל אויב וואס זוכט ער באמת? ער זוכט ווערן דבוק אין עצמות ומהות, איז דארף ער דאך כאפן נאכדעם א גמרא, דארף ער דאך כאפן דער אייבערשטער אליין. נו, עס איז נישט, מען דארף עס נישט זאגן אויף דער נוסח אויף אהער, איך זאג נאר פשט, מען זאגט דאך די מציאות הדברים, בשעת וואס א מענטש האט אן אמת'ע ואהבת, וואס? ס'איז אן אויסדרוק, יא, אויב א מענטש האט א אמת'ע ואהבת, וואס גייט ער טון נאכדעם? גייט ער לערנען, גייט ער לערנען תורה און גייט ער טון מצוות. גערעדט אמאל סתם, ס'האט נישט באמת מיט די נקודה דא סתם זיך דערמאנט אז די אז ווען צמח צדק פלעגט בעטן ביי די משרת צו ברענגען א טור, פלעגט ער זאגן ברענג מיר די רצון העליון, האט ער געזאגט ברענג מיר די רצון העליון, פארשטייסט? א איד וויל ווערן דבוק אין די אייבערשטער דארף ער כאפן נאכדעם א גמרא, דארף ער כאפן א שולחן ערוך, דארף ער כאפן א. פארוואס דארף ער דארף נאך התבוננות? דאס איז דאך יעדע איד יעדע איד ווייסט דאס, יעדע איד ווייסט דאס שוין, עס איז עס יעדע איד האט א הנחה פשוטה אז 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 דורך אז אותי אתם לוקחים דורך תורה ומצוות, איז ממילא נאכדעם וואס ער האט ואהבת וועט ער גלייך נאך, בכלל איז אזוי, מען דארף נאר מאכן דא איין הערה, דארף דא מעיר זיין אויף איין ענין, ס'הייסט אין אסאך ערטער בשעת וואס מען רעדט וועגן רצוא ושוב, איז דער ענין פון לערנען תורה און טון מצוות וואס קומט נאך די התבוננות, דאס איז שוין די שוב, נישט די רצוא. דא רעדט ער דערווייל נאך אלץ וועגן רצוא, ער רעדט נישט וועגן שוב. אין דער מאמר, די פשט אין שוב מיינט עפעס אנדערש. אין דער מאמר שוב מיינט אז מען ברענגט דער אייבערשטער אריין אין גדרים פון גשמיות ממש, מען וועט זען שפעטער ווען די גשמיות ווערט א כלי פאר דער אייבערשטער. דא רעדט מען נאך אלץ רצוא. וואס מיינט רצוא? אז די נשמה לויפט אוועק, די נשמה לויפט אוועק פון גשמיות און ווערט דבוק אין דער אייבערשטער. בשעת וואס א מענטש לערנט תורה און טון מצוות קען דאס אויכעט זיין א תנועה פון רצוא, דאס איז א דביקות וואס די נשמה האט אין אן אופן פון אוועקלויפן פון די פון גשמיות. פארשטייסט? אין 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 פרק ל"א פון תניא רעדט ער טאקע וועגן תורה און מצוות, און דארטן רעדט ער בפירוש וועגן די ענין פון די נשמה ארויסגיין פון די גוף אן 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 מברר זיין די גוף, ער רעדט דארט בפירוש וועגן אזא סארט עבודה, און ער זאגט אז דאס איז דורך קיום לימוד התורה וקיום המצוות. אוודאי איז דא לימוד התורה און קיום מצוות אין א אופן אז די מטרה איז צו מברר זיין גשמיות אויכעט, דאס איז נאך א זאך, אבער נישט דאס רעדט זיך דא. דא רעדט מען אלס א חלק פון די רצוא, און לויפט ער צו תורה און מצוות ווייל ער וויל ווערן דבוק אין דער אייבערשטער, איז די נקודה איז, ס'איז נישט א ענין פון מברר זיין די תחתון, ס'איז א ענין אז די נשמה לויפט אוועק. ווי אזוי לויפט אוועק די נשמה? די נשמה טוט תורה און מצוות, דאס איז די דאס איז די דאס איז די אופן ווי די נשמה לויפט אוועק פון די הגבלת הגוף. דאס איז אלץ א חלק פון די רצוא איז דאס, יא. בפרט האט ער מסביר אין די שיחה אז ס'ווענדט זיך וויאזוי די רצוא איז צוריק צו קומען צו די תורה ומצוות. אה. ווייל איז אדרבה איז טאקע ממש דאס די כוונה. יא. אז מ'גייט די ריכטיגע וועג. יא, אבער דארט האט דער רבי געטייטשט שוב מיינט טאקע תורה ומצוות. דא רעדט מען א אנדערע נקודה אין שוב. דאס יא. יא. וואס זאגט ער? כאשר יקרבהו באמת. יא, דאס דאס שטייט אין דעם תניא. יא. מ'וויל האבן די אייבערשטער פאר תלמוד תורה. יא. יא. פיין. איז מילא איז וואס איז אשר אנכי מצוך ודברת בם. דער פראבלעם איז אז גלייך נאך נאך פרשה ראשונה פון קריאת שמע איז אויכעט דא א פרשה שניה. וואס זאגט מען אין פרשה שניה ואספת דגנך? מילא אויב די טייטש דא וואלט געווען והיו הדברים האלה מיינט שוב, מ'דארף מאכן עבודת הבירורים, מ'דארף שוין מאכן כמעט איך קען האבן עפעס א הסבר וואס מיינט עס דא ואספת דגנך, אפשר איך ווייס מ'דארף מאכן עבודת הבירורים, אבער דא לערנט ער אז ביז אני הוי' אלקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים רעדט מען אלץ אן ענין פון רצוא, ווי קומט דא אריין ואספת דגנך? זאגט ער ואף שבפרשה שניה כתיב ואספת דגנך, כל זה נעשה תורתו כבר מלאכתך נערה, מען מיינט נישט דא דער ואספת דגנך אז מען דארף טון אן עבודה פון ואספת דגנך, פונקט פארקערט, מען מיינט דא צו זאגן אז מען דארף אפילו ווען דו טוסט ואספת דגנך דארף עס זיין אין אן אופן אז דער עיקר איז די והיו הדברים האלה ודיברת בם, און די ואספת דגנך איז א ענין פון תורתו איז א ענין פון מלאכתך נערה. סאו ער ברענגט דא וזהו כי האדם עץ השדה, זייער א געשמאק, ס'דא אסאך פירושים וואס מיינט אדם עץ השדה, וואס עפעס פארגלייכט מען א מענטש צו א עץ השדה, איז דא זאגט ער א געשמאקע פשט, זאגט ער שכמו אילן הצומח בארץ שעיקר הפירות שעליו, עם כל זה יש בו גם קוצים ועלים וגוף האילן ועיקר רק הפירות, איז כמו כן האדם העיקר הפירות הם תורה ומצוות כמאמר רז"ל מה פירי מצוות. איז וזהו ענין תורתו כבר ושאר כל צרכי הגוף כמו עלים לגבי הפירות. פונקט ווי מען זעט אין א אילן פון פירות, בכמות אפשר איז דא א ריבוי אנדערע זאכן, אבער אלע ווייסן אז די עיקר איז די פירות, אלע ווייסן אז די אלע אנדערע זאכן זענען נאר צו פעסיליטעיט אז ס'זאל קענען זיין די ענין פון פון צמיחת הפירות. די עלים און די גוף וכו'. בכמות קען גאר זיין אז ס'איז דא מער. איז סתם ווען מ'זאגט תורתו קבע מלאכתך נעלית איז סתם ס'איז כדאי צו אפטייטשען. ס'איז א אלגעמיינע זאך נישט א זאך דווקא דא אבער מיינט נישט א בדווקא א מענטש א מענטש וואס לערנט אין כולל וואס א גאנצע טאג לערנט ער. ס'האט נישט, ס'קען זיין א מענטש וואס לערנט אין כולל און פון דעסטוועגן איז נישט תורתן קבע מלאכתך נערה, און ס'קען זיין א מענטש וואס וואס ניין שעה א טאג ארבעט ער און דריי שעה א טאג לערנט ער און פון דעסטוועגן איז ביי אים תורתן קבע ומלאכתך נערה. די שאלה איז וואס וואו ליגט דער מענטש, וואס איז זיין עיקר? וואס מען דערציילט מען פלעגט די חסידים פלעגן זאגן א משל וועגן א ענין אחר אבער ס'האט צוטון מיט דעם אויכעט. נעמען א גיין צו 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 קוקן אויף אן ארעמאן בשעת וואס מען גיט אים א סעודה, ווי אזוי עסט ער די סעודה? מיט א גרויסע חיות, יא. אזוי פארקויפט, פיינעלי האט ער עפעס א שיינע סעודה, עסט עס אזוי מיט א, עפעס א, כאפט די עסן, עסט עס שנעל, און עסט עס מיט א, א גביר, ער זיצט רואיגערהייט, געלאסן, נעמט אריין א בייס, זאגט א ווארט, אפשר א דבר תורה אפילו, נעמט ער נאך א בייס, כ'ווייס. איז ווער איז מער קשור און פארבונדן מיט די עסן? אויבנאויף קוקט עס כאילו דער ארעמאן האט אסאך מער א געשמאק און א חיות פון די עסן ווי די גביר. הייסט עס אז וואס דער ארעמאן איז ווייניג מגושם, ווייניגער מגושם ווי די ווי די גביר. ווי די עושר. וואס? אנטשולדיגט, דער ארעמאן איז מער מגושם, אנטשולדיגט, יא יא, מער מגושם ווי די גביר. איז חסידים פלעגן זאגן אז די אמת איז פארקערט. וואס? הער הער די ווארט, די חסידים זאגן פונקט פארקערט. די מעשה איז. וואס וועט זיין אויב מ'וועט צונעמען דער עסן אמאל? ס'וועט קומען א נאכט ס'וועט נישט זיין קיין סאפער. די ארעמאן בסדר ס'איז שוין כבר היו לעולמים, וואס איז כ'מיין כ'וועל גיין שלאפן. די גביר אויך וועט ווערן משוגע אינגאנצן. וואס ווייזט עס? ס'ווייזט אז די גביר איז זייער שטארק פארבונדן מיט דעם. נאר פונקט פארקערט שטייט דאך תענוג תמידי אינו תענוג. א מענטש איז אזוי פארבונדן מיט א געוויסע זאך, מ'ברענגט עס פאר א משל אויף די ענין פון ראיות אסורות, ס'שטייט אין קונטרס העבודה, א מענטש מיינט אז ווען ער זעט געוויסע זאכן ווערט ער נישט נתפעל, זאגט ער דאס איז נאר א באווייז דו ביסט אזוי פארבונדן מיט רחמנא לצלן מיט די זאכן, וואס? אין קונטרס העבודה, יא, זאגט ס'איז א באווייז אויף קונטרס התפילה אפשר, מאך א טעות קונטרס התפילה אדער אזוי איך מאך איך פארמישט איינע פון זיי, כ'ווייס נישט פארוואס יעצט געווען פארמישט, איינע, ביסט א ספק, איינע פון זיי אין פרק ב' איז דא די וועגן וועגן שמירת עיניים, דאכט זיך מיר קונטרס העבודה, נאכקוקן שפעטער, איז דא דארט איז זאגט ער אז ס'איז. אז ס'איז אז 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 פארקערט ער איז מער איז מער פארבונדן מיט אים איז נישט אבער כמובן דאס איז בנוגע לענין אחר אבער לענייננו בשעת וואס מיינט עס תורתן קבע ומלאכתך נערה? דאס איז אויך א געדאנק אז די עצמיות קען מען איז מעסטן מיט די שלילה. די שלילה יא, ווייל תענוג תמידי אינו תענוג איז ממילא פונקט פארקערט א תענוג תמידי מיינט עס אז דער מענטש איז זייער פארבונדן מיט אים אבער דען ער איז נישט מרגיש בגלוי די תענוג שבזה אזוי ווי די תענוג פון לעבן למשל. דאס איז די מענטש איז די מערסטע פארבונדן מיט זיי, בשעת וואס מ'וועט צונעמען די לעבן, וועט וועט זיין א סכנת נפשות, וועט ער ווערן דערשראקן, ער וועט טון כל כל דבר שבעולם כדי צו מאכן זיכער אז ער זאל לעבן, מער ווי ער וואלט געטון פאר יעדער אנדערע תענוג, פון דעסטוועגן, בשעת יעדע מינוט איז נישט די פשט אז ער לעבט זיך אפ, ער האט עפעס א געש אה, ס'איז א געשמאק צו לעבן, ער פילט נישט דער געשמאק פון לעבן יעדע וואס? מער די פייער, יא יא, אבער אבער דא זאגט מען נאכמער, אז ס'קען זיין געוויסע זאכן, פונקט פארקערט, ס'איז. עס איז דאך אסאך מער פארבונדען, דערפאר פארפילט ער עס נישט בדרך כלל. דאס איז נאר ווייל ס'איז אזוי ווי א תענוג תמידי. איז איז אבער כמובן לענייננו, דאס איז בגשם והזית, לענייננו, וואס מיינט עס תורתן קבע ומלאכתך נערה? די שאלה איז וואו ליגט דער מענטש? בשעת ער וועט דארפן וועט שטערבן, בשעת מ'וועט אים זאגן אז מ'וועט צונעמען פון אים יעצט די ביסל פרנסה וואס ער האט, אדער וועט ער זאגן ווייסט וואס, כ'ווייס פאר היינט און מארגן די שיר קבוע וואס דו וועסט האבן וועסטו נישט קענען האבן מאיזה סיבה שתהיה, וועסט דארפן זיין עסוק אין אן ענין פון פון מילי דעלמא. וואו וועט עס שטערן מער? אז מ'וועט זאגן פאר נעקסטע חודש קריגסטו נישט, א מענטש וואס לעבט פון פעיטשעק צו פעיטשעק, נעקסטע חודש קריגסטו נישט דיין סעלערי, יא? אדער א מענטש וואס מ'זאגט אים די נעקסטע צוויי טעג וועסטו נישט קענען גיין צו די דיין קביעות צו לערנען, וועסט דארפן עפעס מטפל זיין אן אנדערע זאך. וואס וועט שטערן די מענטש מער? כמעט ביי מערסטע מענטשן וועט שטערן מער דער דער די זאך אז ער האט נישט דער ער האט נישט פשוט פון די די גשמיות פעלט אים איז אסאך מער א גרעסער הייסט אז ס'איז ביי אים נישט א ענין פון תורתן קבע ומלאכתך נערה ס'איז ביי אים א ענין פון גשמיות האט א גרעסערע באטרעף א גרעסערע חשיבות ביי די מענטש דאס איז די ווארט פון די פון די פרא די פרא בגשמיות איז איז אפשר דא ווייניגער ארט וואס מ'וועט קוקן אויף די גאנצע בוים איז דא מער אנדערע זאכן ווי די פירות אליין. פון דעסטוועגן די עיקר האילן איז זיכער די פירות, די אלע אנדערע זאכן זענען נאר כדי ס'זאל קענען זיין צמיחת הפירות. על דרך זה דארף זיין ביי א מענטשן די ענין פון תורה ומצוות לגבי אלע אנדערע זאכן, וואס אלע אנדערע זאכן דארפן נאר זיין כדי ער זאל קענען האבן תורה ומצוות דארף ער האבן אנדערע זאכן, אבער די תורה ומצוות זענען ביי אים די עיקר. כדי, כדי לשמש את קונו, כדי ער זאל קענען, יא, יא. וויאזוי ענטפערט מען די הישמרו לכם וואס שטייט ווייטער? וואס? די הישמרו לכם וואס שטייט ווייטער? ער פרעגט ווי קומט מען צו הישמרו לכם? איך ווייס נישט, ער זאגט נישט באווארענט נישט דא אין די מאמר, איך ווייס נישט, דאס קען איך נישט זאגן, איך ווייס נישט. ווייס נישט. פיין. וזהו נעשה הכל בבחינת ואהבת שבבחינת אברהם. אה, איז דערווייל, ביז דערווייל האט מען נאר געטייטשט די אברהם שבתפילה. מען האט דאך געזאגט אז אין תפילה איז דא אלע דריי אבות, אברהם יצחק יעקב, חסד גבורה תפארת, אהבה יראה און רחמים, איז ביז דערווייל האט מען נאר געטייטשט דער ענין פון אברהם. וואס איז די אברהם? די בחינה פון רצוא, די ענין פסוקים וואס ברענגען צו אהבת השם, און די אהבת השם ברענגט צו די ענין פון והיו הדברים האלה. אקעי. בחינת יצחק, בחינת יצחק, בחינת גבורה שנעשה מזה בחינת יראה בנפש פחד יצחק. ער טייטשט נישט אזויפיל דא ווי דאס האט צוטון מיט די רצוא וואס מען האט גערעדט ביז איצטער, אבער ער זאגט אזוי, ס'איז דא עפעס אויכעט א, כ'ווייס, אמת'ע רצוא קומט אויכעט מיט יראת השם. אקעי. ס'איז דא פסוקים אין דאווענען וואס זענען מער יראת השם. וואס איז יעקב? בחינת יעקב, בחינת רחמנות. דהיינו, ס'איז דא אזא, ס'איז דא אזא זאך. ס'איז דא א פראבלעם בנוגע צו די גאנצע ענין וואס מ'האט גערעדט פריער וועגן מעורר זיין רצוא, וועגן מעורר זיין אהבת השם. ס'איז א שטיקל א פראבלעם. אז א מענטש קען מתבונן זיין. מ'האט דאך גערעדט פריער, די דעת איז בבחינת גלות. נו, וועט איינער טוען די עצות וואס שטייען אין תניא, איך ווייס אין פרק מ ב, אז ער זאל מתבונן זיין א שעה ארוכה, און אזוי ממש טוען עס אין א אופן פון פון אז כאילו איך טראכט נאר וועגן דעם און נישט אנדערע זאכן, אבער ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, ס'גייט, טוט עס און ס'גייט נישט. פארוואס גייט עס נישט? ווייל ס'איז אזוי פארבונדן מיט גשמיות אז צו האבן אזא סוויטש אז ביי אים זאל ווערן רעכט אז די אלע הגבלות אפילו די הגבלות רוחניות זענען אלץ גארנישט, און די איינציגע זאך, די איינציגע גוטע זאך איז ווערן דבוק מיט דער אייבערשטען, ס'איז כדי צו ארויסגיין פון אלע הגבלות. עס מאכט, ער פארשטייט עס אין שכל קען עס פארשטיין, אבער אז ס'זאל, ס'זאל קלעפן ביי אים, ס'זאל מתיישב זיין ביי אים, ס'זאל, ער זאל עס פילן אין אן אופן פנימי, ס'ווערט נישט, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, ידען נישט בנפשי ביי מערסטע מענטשן אזוי. קען לערנען וועגן די עניינים קען מען, אבער אבער אז ס'זאל באמת ווערן א ס'זאל טאקע אזוי ביי א מענטשן אן אמת'ער אופן, א מענטש איז אזוי פארבונדען, איז אזוי רגיל אז ער לעבט פון גשמיות, ער לעבט פון עסן, דאס איז אים מחיה, א גוטע א גוטע שטי אביסל עסן איז אים מחיה, שלאפן איז אים מחיה, די אלע תענוגים גשמיים ברענגען צו אים עפעס א א גוטע געפיל, עס גייט נישט אז ער זאל פילן אז ער וויל גארנישט, ער וויל נישט אלע הגבלות פון גשמיות, ער וויל נאר ווערן דבוק אין דער אייבערשטער. וואס? מיט זיך בכלל. מיט זיך אליין, יא, בכלל, אמת, אמת, פארבונדן מיט זיין ישות. און וואס איז די עצה יעמאלט? איז דא קומט אריין די ענין פון רחמנות, ער פשוט דארף בעטן ביי די אייבערשטער רחמנות, דארף בעטן ביי די אייבערשטער זייט מרחם אויף מיר, איך פרואוו טון וואס איך וויל, וואס איך קען. איז מ'רעדט נישט דא וועגן א מענטש וואס האט נישט געטון די התבוננות, אויב ער טוט נישט די התבוננות, איז מיט וואס פאר א רעכט זאל קומט ער צו די אייבערשטער און בעט רחמנות, דו האסט נישט געטון דיינס. אבער אז איינער האט געטון דיינס, ער האט מסביר געלערנט די ענינים, ער האט מתבונן געווען וועגן די ענינים, און ס'גייט נישט, דארף ער קומען צו די אייבערשטער און בעטן, אייבערשטער זיי מרחם, איך וויל האבן דעת אין אלוקות, איך וויל אנקומען צו א ענין פון רצוא, איך וויל ארויסגיין פון מצרים. אדרבה, דאס התבוננות ברענגט די רחמנות. דאס התבוננות ברענגט רחמנות, יא, יא, יא. אויב ער טוט נישט דאס התבוננות איז דארף נישט מרחם זיין. יעס, ס'הייסט מיט וואס פאר א רעכט זאל מען מרחם זיין, ער איז דאך מחויב צו טון וואס ער דארף טון, מחויב מצוות אהבת השם, ער האט נישט געטון זיך, אפשר וועט דער אייבערשטער מרחם זיין עניוועי מצד מצד די חסד חינם, איך מיין אבער אבער מצד די ענין פון אז ס'זאל זיין א רעכט, די סדר איז, ער דארף טון זיינס, און דערנאך דארף ער בעטן רחמנות ביי דער אייבערשטער. זאגט ער אז וואס, בחינת יעקב בחינת רחמנות דהיינו מי שליבו כלב האבן, ס'איז דארט א הארטע א הארטע הארץ, שאף שמתבונן לכל הנ"ל לא יבא לבחינת ואהבת שבקריאת שמע, מחמת שקשה מאוד באהבה לעולם להיות נשמע דבר בפני עצמו, ומחמת זה ליבו כלב האבן. א מענטש איז מתבונן די אלע זאכן, אבער די זאך איז ער איז אזוי פארבונדן מיט אהבה לעולם, און אזוי ווי דו האסט געזאגט, ער פילט נאך זיין ישות, ער איז נאך א, איז א יש, איז א יש, איז מחמת זה איז ליבו כלב האבן, איז זיין לב נישט קיין, ס'איז ליבו כלב האבן לענין זה, ס'איז ליבו לב, ווען ער זעט א, ס'איז דא א גשמיות'דיגע ענין, קען ער, איז לאו דווקא אז ליבו איז כלב האבן, לגבי אבער דער ענין אז ס'זאל נקלט ווערן אין זיין הארץ, א אז ס'רעכט אז ס'זאל וועלן ארויסגיין פון אלע הגבלות גשמיות און נאר ווערן כלול אין אלוקות, איז לגבי ענין זה איז ליבו איז כלב האבן. ס'קלעבט נישט ביי זיין הארץ, וואס? מחמת די הסתרות. מחמת די הסתרות, כ'פארשטיי, אבער איך זאג נאר אז ווען מ'זאגט אז ליבו כלב האבן, מיינט עס לענין זה, נישט נישט ליבו כלב האבן, עס קען זיין א מענטש וואס האט איז א גוטע פיינע מענטש, יא, מחמת ווייל ער איז א יש, איז לענין די זאך אז זאל האבן אהבת השם איז ליבו איז כלב האבן. איז וואס איז די עצה? זאגט ער אז העצה לזה הוא לעורר רחמים רבים על נפשו, דארף מעורר זיין רחמים. דא אין דער מאמר, אגב, לכאורה מיינט דער ענין פון רחמים כפשוטו, און דא לכאורה, לכאורה, על כל פנים, מיינט עס נאר פשוט, מ'דארף פשוט מעורר זיין, בעטן די אייבערשטער רחמנות זאל ליבו זאל נישט זיין כלב האבן. יא, אזוי אזוי זאגט ער דא, ער גייט זאגן דא, מ'דארף בעטן ביי דער אייבערשטער זאל מרחם זיין. רחמים. אין אנדערע ערטער לערנט ער אביסל אנדערש, אין אנדערע ערטער זאגט ער אנדערע ווארט, אז מ'דארף מרחם זיין אויף די אייגענע נשמה. וואס? תניא זאגט ער, יא. יא. אבער אין אנדערע ערטער זאגט ער וואס איז דער מיי וואס? אסאך ערטער זאגט ער מ'דארף אויך אין אני לדודי אין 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 זאגט ער מ'דארף מרחם זיין אויף די אייגענע נשמה. אנדערע ערטער איז דא, נישט נוגע דא דער מאמר, סתם דערמאנט, ס'איז דא א נאך א קנעטש אין דעם, אז אנדערע ערטער זאגט מען נאך א ווארט, אז בשעת וואס א מענטש איז אזוי כאילו זיין נשמה איז אזוי בהעלם, און ער קען נישט מעורר זיין די נשמה, איז ווען ער איז מעורר רחמנות איז ער מעורר רחמנות שלמעלה, און נישט נאר אז דער אייבערשטער איז מרחם אויף אים, כאילו די מידת הרחמנות שלמעלה האט אין זיך א גרעסערע כח, א בלתי מוגבל'דיגע כח, מער ווי אלע אנדערע מידות. שטייט שטייט אין קבלה תפארת עילאה עד הכתר. איז בכלל איז אזוי, בכלל, וואס איז די ענין פון תפארת? תפארת איז דאך א געמיש הייסט עס פון חסד און גבורה. ס'איז דא א תנועה פון חסד, מ'זאגט מ'זאל יא מרחם זיין, לאידך איז דא א תנועה פון הגבלה, פון גבורה, נאר אויף דעם וואס איז שייך רחמנות. איז בעצם אין שכל האט עס נישט קיין קלעפ אז ס'זאל זיין א אז חסד און גבורה זאל קומען צוזאמען. מצד די גדר פון חסד, בפרט למעלה, חסד איז דאך בלי גבול, מצד חסד דארף דאך זיין עד אין קץ חסד. אן הגבלות אינגאנצן. מצד די ענין פון גבורה דארף זיין פארקערט, דעם העלאה עד אין קץ, מ'זאל גיין צו די העכסטע ערטער און נישט משפיע זיין למטה מטה. ווי ווערט עפעס אזא ענין אז ס'זאל ווערן אז חסד און גבורה זאלן קומען צוזאמען? שטייט די הסבר אז דער אייבערשטער אליין דאך העכער נישט פון סיי פון חסד סיי פון גבורה, נישט מ'קען אים נישט מגביל זיין, מ'קען נישט מגדיר זיין און זאגן וואס איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז א חסדן בלי גבול, דער אייבערשטער איז א גיבור בלי גבול, דער אייבערשטער האט נישט קיין הגדרה בכלל. איז בשעת אבער אז דער זאך הערט זיך, ווען ס'איז שוין דא דער ענין פון ספירות, איז ווי אזוי דריקט זיך עס אויס? דער ענין פון חיבור פון ספירות. פארשטייט? דער ענין ווי ס'איז אין כתר אליין, ס'הערט זיך אז ס'איז בכלל נישטא קיין הגדרות. אבער ווען כתר הערט זיך אין אצילות, כתר הערט זיך ווען ס'איז שוין דא א ענין פון ספירות, איז ווי אזוי דריקט זיך עס אויס אז ס'זאל יא זיין ספירות, אבער צוויי ספירות וואס זענען הפכי זאל קענען קומען צוזאמען. פארוואס? ווייל בעצם איז דער אייבערשטער למעלה מכל הענינים פון ספירות. מילא איז רעכט אז צוויי הפכיות'דיגע ספירות זאל אויכעט זיין זאל אויכעט קענען קומען צוזאמען. דאס איז די טייטש אז תפארת עילאה עד הכתר. מילא שטייט אז מילא בשעת וואס א מענטש איז מרחם אויף זיין נשמה איז באתערותא דלתתא אתערותא דלעילא. מידה שאדם מודד מודדים לו. אז ער האט מעורר געווען א ענין פון א תנועה פון רחמנות איז דאס מעורר מלמעלה א תנועה פון רחמנות איז דאס מעורר מידת התפארת און תפארת עילאה עד הכתר מילא אפילו אז לפי די אלע סדרים פון סדר השתלשלות איז ער ווי מ'זאגט א לאסט קעיס ער איז איז דאך ווי ער זאגט אין א מאמר אני לדודי א מענטש וואס איז פילט נישט אפילו וואס פילט נישט זיין נשמה בכלל כאילו ס'איז נכרתה משורשה איז מצד מידת התפארת וואס איז עילאה עד הכתר נישטא קיין הגבלות ער קען נאכאמאל ווערן אין טאטש מיט זיין נשמה און האבן אהבת השם. אזא זאך וואס שטייט דארט, אבער לכאורה דא מיינט ער נישט דער ווארט, לכאורה דא מיינט ער גאר פשוט, אז מ'דארף נאר מעורר. וואס? תפילה פון די אבות תיקון בבחינת יעקב איז נישט נאר א מטרה אנצוקומען צו חסד, בעצם די הרגש פון רחמנות איז תפילה. איז א ענין פון תפילה. איז א תפילה. פארוואס? אקעי. נישט דער שאלה. נישט דאס שטייט דא, יא, דא זאגט ער אז רחמנות איז כדי אז מ'זאל קענען אנקומען צו דער. אקעי, אבער דא לערנט ער אנדערש, דא לערנט ער אז דער רחמנות איז בשעת וואס א מענטש טוט אין די גאנצע התבוננות וואס ברענגט צו די ענין פון מידת אברהם, און פון דעסטוועגן איז וואס ליבו כלב האבן, פארוואס ווייל ס'איז אזוי קשר מיט הבלי עולם און מיט ישות, מחמת זה ליבו כלב האבן, וואס דארף ער טון דארף מעורר זיין רחמנות, דארף בעטן דעם אייבערשטן רחמנות. וואס? זיין תפילה איז תפילת יעקב. אז מיט דיין זיין תפילה וועט זיין א גדר פון תפילת יעקב. יא, אבער וואס איז די וואס איז די מטרה פון דעם כדי צו אנקומען צו די מידה פון אברהם? יא, ביסט גערעכט. זיין זיין אופן התפילה וועט זיין אופן התפילה וועט זיין יא יא ריכטיג יא. וואס זאגט ער? אבער באמת וויל נישט אזויפיל אריינגיין אין דעם אבער אבער ס'איז דא אין דעם וואס איך האב געזאגט פריער ממש בפשטות איז דא טיפערע. בפשטות מיינט עס אזוי, בפשטות. געפיל פון רחמנות מיינט בפועל אז מ'איז משפיע, מ'איז מרחם אויף אים, מ'איז משפיע. חסד איז השפעה. ווייל ווייל אויף וועמען איז מען מרחם? נאר אויף דער וואס איז שייך לשון רחמנות. נישט מרחם אויף יעדער איינער. וואס? פארוואס? ווייל חסד מיינט אז מ'איז משפיע אן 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 הגבלות. מ'איז משפיע ותו לא. אה, דאס איז נאך א ווארט. דו זאגסט ס'איז נאך א ווארט. ס'איז נאך טיפער. איז וואס? בכלל חסד מיינט אז איך בין משפיע בין וועג סיי צו ער איז ראוי סיי צו ער איז נישט ראוי. א גבורה מיינט אז דער וואס איז ראוי גיב איך, דער וואס איז נישט ראוי גיב איך נישט, איך בין מקפיד. ביי רחמנות, מחד גיסא אזוי, מחד גיסא ווען איך בין מרחם אויף א מענטש מיינט עס אז איך אנערקען אז ער איז נישט ראוי. לאידך גיסא לפועל בין איך מרחם אויף אים. ס'הייסט מ'נעמט אים מ'נעמט אים מקבל אריין אין באטראכט, לאידך לפועל ממש למעשה בפועל איז מען משפיע. און דאס איז א. דאס איז א חיבור פון ביידע עניינים. חסד מיינט אז מען, עס איז נאר די משפיע איז משפיע, דער עליון, אן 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 מתחשב זיין מיט די תחתון בכלל. און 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 גבורה מיינט אז מען איז אינגאנצן מתחשב מיט די תחתון. אויב ער איז ראוי גיט מען אים, אויב נישט נישט. רחמנות איז א חיבור. מ'איז מתחשב מיט אים, למעשה טוט מען אזוי ווי מידת החסד. דאס איז נאך א ווארט, יא. אקעי, איך שיהיה, לאמיר גיין צוריק אויף וואס שטייט דא אין מאמר, מ'איז געגאנגען אביסל אויף א זייט. אין מאמר דא זאגט ער מער פשוט, אז וואס? אז די תנועה פון רחמנות, דער, אנטשולדיגט, דער עבודה פון רחמנות, די עבודה פון יעקב, איז פשוט, ווען ווען מ'זעט אז ס'קלעפט נישט, לבו כלב האבן, ס'גייט נישט אריין, ער איז נישט בסדר מיט אהבת השם, און וואס דארף ער טון? דארף ער פשוט בעטן ביי די אייבערשטער צו מרחם זיין אויף אים, זאגט ער אזוי, ס'טייטשט אפ מורא'דיגע לשונות פון דאווענען, לאמיר זען, זאגט ער אזוי, ראשית כל זאגט ער, אז העצה לזה הוא לעורר רחמים רבים על נפשו, כמו שכתוב ליעקב אשר פדה את אברהם, דאס איז דער דער פנימיות'דיגער פשט, ער ברענגט צו תניא אפאר ווערטער, פנימיות'דיגער פשט ליעקב אשר פדה את אברהם, וואס מיינט יעקב אשר פדה את אברהם? די גמרא פרעגט, וואו זעט מען אז יעקב האט פודה געווען אברהם? די גמרא זאגט וואס די גמרא זאגט, אבער על פי חסידות מיינט עס אזוי, אז די מידה פון יעקב קען פודה זיין די מידה פון אברהם. וואס איז די מידה פון אברהם? דער ענין פון אהבת השם, רצון, חסד. איז בשעת וואס א מענטש זיין חסד איז אין גלות, ס'הייסט זיין נשמה איז אזוי בגלות און ער איז אזוי נקשר געווארן אין הבלי עולם, וואס צוליב דעם קען ער נישט מעורר זיין די מידה פון אברהם. איז בשעת וואס ער איז האלט אין אזא מצב, וואס איז דער עצה? דארף ער נוצען דער ענין פון יעקב, דער ענין פון רחמנות, צו פודה זיין דער ענין פון אברהם. דער אייבערשטער וועט מרחם זיין אויף אים, וועט ער שוין האבן אהבת השם. זאגט, וזהו על ידי פסוקי רחמנות שבתפילה. המלך המרומם ברחמיך הרבים רחם עלינו. דאס איז פשט וואס מען זאגט ברחמיך הרבים גלייך פאר קריאת שמע. גלייך פאר קריאת שמע. ס'הייסט נאכדעם וואס מען האט שוין גערעדט וועגן עבודת המלאכים, ס'איז מ'האט שוין געענדיגט מיט די התבוננות, הייבט מען אן נאך א זאך מיטאמאל אויף גלייך פאר קריאת שמע, רחמיך הרבים רחם עלינו, איז די מענטש האלט שוין יעצט ביי, ער האט געטאן די גאנצע התבוננות וואס מ'האט גערעדט פריער, אבער ס'גייט נישט, זאגט עס די אייבערשטער ברחמיך הרבים מיט דיין גרויסע רחמנות, רחם, האב רחמנות אויף מיר, האב רחמנות אויף מיר. און וואס איז די רחמנות? זאגט ער אבינו הרחמן רחם עלינו, ותן בלבנו בינה להבין ולהשכיל ולא נבוש לעולם ועד, איז ותן בלבנו בינה להבין ולהשכיל קען מען פארשטיין, אקעי ווי ס'גייט בהמשך צו וואס מ'האט פריער געזאגט אז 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 פשוט אז די ביי אים עס פעלט אביסל די בינה, די בינה קלעפט נישט ביי אים, זאגט דער אייבערשטער זאגט ער צו די אייבערשטער ותן בלבנו בינה, לאז די בינה רירן אן מיין הארצן, לאז אז איך זאל פארשטיין טאקע א ענין פון אלוקות גדלות השם אז ס'זאל פועל'ן ביי מיר אז עס זאל יא האבן א ענין פון אהבת השם, אבער וואס איז ולא נבוש לעולם ועד? און ווי קומט דאס אלץ א תוצאה פון ותן בלבנו בינה? ווי קומט אריין די ענין פון בושה ולא נבוש? וואס איז די ענין דא? זאגט דער פירוש, והנה כתיב. לא יראני האדם וחי. אמר רז"ל בחיי מני רעי ואף מותו ברעי. מיתתו ברעי. שטייט עס שטייט דאך אז מען קען נישט זען דער אייבערשטער אבער דאס איז נאר בחיי. אין אנדערע ווערטער די נשמה, וואס איך וויל ארויסברענגען פון דעם אז ס'איז דא א געוואלדיגע נפקא מינה צווישן ווי די נשמה איז דא אין דער וועלט און ווי די נשמה איז ווען זי איז אויסגעטאן פון דער גוף און זי גייט ארויף למעלה אין גן עדן. בשעת וואס די נפש גייט ארויס פון די גוף, און ס'איז שוין נישטא די הגבלות הגוף, איז די נפש קען זען די אמת כמות שהיא, אלע ענינים ווי די אמת איז קען די נפש שוין זען. דאס זאגט זאגט ער כי בחייהם שהנפש מלובש בגוף ומכסה ומסתיר עליו להיות נראה לו אזי העולם יש ודבר בפני עצמו, בשעת וואס א מענטש לעבט, וואס איז דער גוף איז דאך מעלים אויף די נפש, איז ממילא ווי אזוי פילט דער מענטש, ווי אזוי קוקט ער אן אויף דער וועלט, די וועלט איז א זאך, ס'איז א מציאות, א גרויסע וועלט, יא. אבער צאת הנפש מהגוף, אזי רואים שבאמת מהותו ועצמותו וכו', היה הווה ויהיה בלי שום שינוי. ווי האט מען געטייטשט פריער, וואס מיינט עס היה הווה ויהיה בלי שום שינוי? לכאורה קען מען דאך נישט זאגן אז בשעת וואס ער איז הווה איז אזוי ווי היה ויהיה, לכאורה בשעת וואס ער באלעבט די וועלט, באלעבט ער דאך די וועלט, איז טוט ער זיך און טוט ער זיך דאך מיט מיט באלעבן די וועלט, איז די טייטש איז ווייל ואין שום יכול שום דבר יכול להלבישו כלל ולהסתירו, עס איז ווייל די אייבערשטער איז דאך נישט מתלבש אין עולמות, די אייבערשטער איז דער מלכותך מלכות כל עולם, די אייבערשטער שטייט העכער פון די גאנצע זאך, און ממילא איז וואס אויב אזוי אויב די אייבערשטער איז היה הווה ויהיה, און הייסט עס אז די גאנצע חיות העולמות קומט נאר פון מלכותך פון הארה חיצונית, מיינט עס אז וואס איז די ערך פון די וועלט? וואלט עס דאך גארנישט. אז ס'וואלט נישט געווען חס ושלום היה הווה ויהיה, הייסט עס אז וואס דער אייבערשטער אליין באלעבט די וועלט מצד מצד זיין עצמיות, מיינט עס אז די וועלט איז עפעס א פארט, עפעס א זאך איז עס. אז דער אייבערשטער אליין שטייט העכער און די גאנצע וועלט איז נאר עפעס פון הארה חיצונית, דאס איז הייסט אז די וועלט איז אין ואפס. און בשעת וואס די נפש איז אין דער גוף, אפשר לערנט מען וועגן דעם און מ'דערהערט עס מיט עפעס כל אחד לפום שיעורא דיליה, אבער סוף כל סוף זעט מען די וועלט פאר א מציאות. בשעת וואס ס'איז דא צאת הנפש מן הגוף. איז דערהערט די נשמה מיט אן אמת אז היה הווה ויהיה בלי שום שינוי כלל, און ממילא איז די גאנצע וועלט גארנישט קיין מציאות בכלל, די גאנצע וועלט איז א נארישקייט, א שטות, ס'איז נישט קיין מציאות, ס'האט נישט קיין תפיסת מקום בכלל. איז יעמאלטס זאגט ער והיה מקח טעות לגמרי מה שהיה נראה לו העולם ליש ודבר בפני עצמו, דער גאנצע מעשה אז ער האט א גאנץ לעבן איז מען פארנומען מיט עניינים וואס לפי גדרי העולם האבן א באטרעף, מענטש איז פארנומען, דארף עסן, דארף שלאפן, דארף האבן געלט, דארף קענען, דארף האבן כבוד, כל אחד לפום שיעורא דיליה לפום עניינא, איז די גאנצע מעשה געווען איין גרויסע מקח טעות, ער האט זיך אזוי, יעדער איינער וויל זיין די בעסטע לפי גדרי עולם הזה, אפילו א מענטש וואס איז א ערליכע מענטש, ער וויל זיין גוט לפי וואס הייסט אין עולם הזה גוט, עולם הזה'דיגקייט גוט איז עפעס א זאך, די גאנצע זאך איז א מקח טעות אינגאנצן. ממש א מקח טעות, הייסט עס ער איז אזויפיל משקיע אין א עסקה וואס האט נישט קיין שייכות בכלל, ווייל די גאנצע וועלט איז נישט קיין מציאות בכלל. איז ואזי הבושה גדולה עד למאוד, אשר כל מחשבותיו ומגמותיו היו בהבלי העולם ועסקו כאילו דבר בפני עצמו ממש, וחוצפה ועזה גדולה. איז דאס א געפערליכע בושה, ס'איז צוויי זאכן, ס'איז א בושה און א חוצפה. נישט דאס א בושה, לאמיר זאגן לו יצוייר א מענטש וואלט געגאנגען און משקיע געווען אלע זיינע געלט אין א עסקה, און שפעטער וואלט נתברר געווען אז די גאנצע זאך איז געווען איין גרויסע פראוד, איין גרויסע כ'ווייס שקר, און אלע חכמים לאכן פון אים, זיי האבן געזאגט אייך האבן מיר אמאל דיר מייעץ געווען אז ס'איז שקר, וואס האט איר מיר געגעבן די גאנצע געלט אין דער שקר? וועט ער זיך מורא'דיג שעמען, יא? איז על אחת כמה וכמה בשעת וואס א מענטש א גאנצע לעבן, נישט נאר זיין געלט, אלץ וואס ער האט איז ער משקיע צו זיין וואס הייסט גוט אין גשמיות לפי גדרי העולם, און ער קומט אן און ער זעט אז די באטרעף פון דער וועלט איז אסאך ווייניגער ווי די די פארלירן געלט דא אין דער וועלט, די באטרעף פון דער וועלט איז איז גארנישט ממש, איז אין ואפס ממש, איז א געפ דאך א געפערליכע בושה, דאך א געפערליכע בושה, און ס'איז אלף א בושה און ס'איז א חוצפה אויכעט, דער אייבערשטער איז דאך אין עוד מלבדו, אלץ איז וואס? יא, און דאס איז א גרעסערע זאך, ס'הייסט, די אמת איז אין עוד מלבדו, ממילא פילן זיך פאר א יש איז דאך א סתירה צו דער אמת ווי ס'איז מצד דער אייבערשטער, איז דער מענטש נישט אז ער האט זיך עפעס ער האט געזען די וועלט אלס יש, ער האט א גאנצע לעבן געטון אין דעם, ס'איז זיין גאנצע השקעה געווען אין די עולם אלס יש, ס'איז א גאנצע לעבן האט ער געלעבט איין גרויסע חוצפה, איין גרויסע סתירה צו אחדות הוויה, רחמנא ליצלן. ס'איז א געפערליכע בושה און א געפערליכע חוצפה. איז ממילא איז דאס בעט מען ביי די אייבערשטער זאגט מען אים, ולכן בקשתנו ברחמיך הרבים רחם עלינו, איז ותן בלבנו בינה, מען נוצט דווקא די לשון פון בינה, מ'קען דאך פרעגען, לכאורה פריער האט מען געזאגט אז וואס איז דער וואס איז די עיקר וואס פעלט ביי א מענטש וואס האט נישט אהבת השם, דער עיקר איז דעת, פארוואס נוצט מען דא די לשון בינה? עס וואלט געדארפט שטיין ותן בלבנו דעת. בינה, חזל זאגן בינה מיינט להבין דבר מתוך דבר. ס'איז בשעת וואס מען בעט רחמנות, איז דער עיקר איז אז מען בעט רחמנות אז מען זאל נישט אנקומען צו בושות. איז דא איז די ווארט, בעט מען ביי דער אייבערשטער, טו אונז א טובה אז מען זאל האבן להבין דבר מתוך דבר. ס'הייסט וואס מיינט להבין דבר מתוך דבר? פונקט אזוי ווי יעדער איינער אז ס'גייט דאך זיין א צייט וואס די נשמה גייט דאך זיכער דערהערן די אמת, אז די גאנצע זאך איז א מקח טעות, איז לאז אונז אייבערשטער אז מען זאל עס שוין דערהערן איצטער. דאס מיינט בינה דא. בינה דא מיינט נישט בינה נאר הבנה, ס'מיינט דער להבין דבר מתוך דבר, אז מען זאל מען זאל שטיין שוין אין די מצב פון די נשמה ווי זי איז אחר צאת הגוף, ס'הייסט מען זאל איצטער שוין דערהערן אז מען ס'גייט דאך זיין א מצב אז מען גייט דערהערן די אמת און מען זאל זיך פירן אזוי איצטער אויכעט, איז ותן בלבנו בינה אז אז היינו להבין דבר מתוך דבר היינו אף בעת שהנשמה מלובש בגוף יבין וישכיל שבאמת הכל בטל בתכלית כמות שנברא העולם בלי שום שינוי כנל, און אויב אזוי איז ולנפש לעולם ועד, וואס מיינט לעולם ועד? זאגט ער בכדי שלא יהיה אחר כך הבושה לעולם ועד, לעולם ועד מיינט דאך עולם הבא, די עולם וואס איז אויף אייביג, איז ווען מען קומט ווען מען וועט אנקומען צו עולם הבא, אויב מען וועט טאקע האבן בינה דא אין דער וועלט און וועט האבן אהבת השם אין דער וועלט, איז לעולם ועד וועט מען לא נבוש, וועט נישט האבן דער ענין פון די בושה, וזהו ליעקב אשר פדה את אברהם. דאס איז די פשט יעקב אשר פדה את אברהם, אז מען בעט ביי די אייבערשטער רחמנות צו מגלה זיין ביי אונז דער אהבת השם. די גאנצע וואס ער בעט דא די רחמנות איז אויף ארויסצוגיין פון זיך און פאר פאר פילן נאר די אהבה צום אייבערשטן. אבער אויב אלס דאמאלס איז ער לא נבוש איז ער צוריק צו זיך. בשעת וואס די מענטש האלט נאך ביי א מצב אז ער איז אז ער איז נאך א יש, איז וואס זאל ער טון? ס'הייסט מ'דארף רעדן לפי זיין שפראך, אפילו ער קען בעטן ביי דער אייבערשטער רחמנות ווייל ער פארשטייט אז ס'גייט זיין פאר אים בושות, פארשטייסט? נאכדעם וואס דער אייבערשטער וועט שוין משפיע זיין די רחמנות, וועט ער שוין בכלל אויפהערן טראכטן וועגן זיך, אבער ביז דערווייל טראכט ער נאך אלץ וועגן זיך. איז וואס וועט מעורר זיין ביי אים ביי אים א אמת'ע בקשה פון רחמנות ביי די אייבערשטער? וואס? פארוואס א קעש טווענטי טו? ווי מ'דארף טראכטן ווי אזוי קען מען אנקומען צו א אמת'ע אז די מענטש זאל באמת בעטן מיט אן אמת ביי דער אייבערשטער רחמנות. איז אזא סארט התבוננות וועט עס העלפן. ווייל אז ער וועט אפילו פארשטיין אז ער וועט פארשטיין אז פשוט ער וועט אנקומען צו בושות. איז דאס אפילו א מענטש וואס איז דערווייל א יש קען דאס אויכעט דערהערן אז ס'גייט זיין נישט בסדר. מילא וועט ער טאקע בעטן פאר רחמנות, אז דער אייבערשטער וועט שוין מרחם זיין, וועט ער וועט ער אפשר קענען טאקע ארויס פון זיך. אין הכי נמי, אין הכי נמי, אויך אקעי, אקעי. סאיז דא בושה פון יענע וועלט, זעט אויס יענע וועלט ברויך די בושה. ס'איז דא בושה אין יענע וועלט, יא. מיינסט די אמת'ע בושה. כ'מיין אפילו אין יענע וועלט איז אויכעט דא א ענין פון יש ושאף, מ'דארף אקעי. יא. יא, אקעי. והנה כל הנ"ל של בחינת רצוא יציאת מצרים, וואס זאגט ער? וועלכע וועלכע נקודה? קען זיין איך געדענק נישט אקעי, כל הנ"ל של בחינת רצוא יציאת מצרים אינו אלא נפש אלקית בלבד שהיא בבחינת גלות בתוך מצרים וגבולים המכסים כו' כמו שאמר פרעה לא ידעתי את הוי' די גאנצע ענין פון מצרים איז וואס? אז ס'איז דא א נפש הבהמית א גוף וואס פארשטעלט און איז מגביל די נשמה פרעה זאגט לא ידעתי את הוי' דאס איז דאס איז מצרים איז די נשמה וויל דאך זיך כאילו וויל זיך אויסדריקען וויל אז מ'זאל פילן אהבת השם, און דערווייל קען מען נישט ווייל ס'איז דא א גוף וואס איז מעלים אויף דעם. איז יציאת מצרים מיינט אז דער מענטש טאקע קומט אן צו אהבת השם, אבער דאס איז אלץ א ענין פון די נפש אלוקית, דאס האט נישט מיט נפש הבהמית. וואו זעט מען אז דער ענין האט צו טון דווקא מיט די נפש אלוקית? אפשר שלעפט ער ווען ער האט אהבת השם שלעפט ער מיט דער נפש הבהמית אויכעט? ברענגט ער א ראיה, זאגט ער, כמו שכתוב אנכי ארד עמך מצרימה ואנכי אעלך, דאס הייסט דער אייבערשטער האט געזאגט צו יעקב'ן אז איך גיי גיין צוזאמען מיט דיר צו מצרים, און איך גיי דיר אויכעט ארויסשלעפן פון דארטן, אויפהייבן פון דארטן. און וואס איז יעקב על פי רוחניות הענינים די נשמה, ווי ער גייט מסביר זיין, און במער בפרטיות די נשמה ווי זי איז דא אראפ אין גוף למטה, איז דער אייבערשטער זאגט צו די נשמה אז איך גיי דיר ארויסנעמען פון פון מצרים. זעט מען אז וואס איז יציאת מצרים? יציאת מצרים איז נישט אז די גוף ווערט דערהויבט, נפש הבהמית ווערט דערהויבן, דערהויבט זיך, ס'איז אז דער נפש, די נשמה, לויפט אוועק פון דער גוף פון די נפש הבהמית. זאגט ער, שזהו שנאמר ליעקב שהוא הנפש האלוקית בלבד, י' עקב, יעקב חבל נחלתו כחלק הוויה. דאס הייסט, יעקב איז מלשון י' עקב, וואס מיינט עס י' עקב? אז אז דער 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 י' מיינט חכמה דאצילות, שטייט דאך אין תניא אז דער שרש ומקור פון די נשמה און נפש אלוקית איז אין חכמה דאצילות. עקב, עקב מיינט אזוי ווי אין גוף האדם איז עקב איז דער נידריגסטע חלק, ס'איז אזוי ווי א בשר וואס א ס'איז א ענין וואס איז די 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 דער די די וואס? יא די פערשטע איז עס שטארבט ס'איז א טויטע זאך ס'איז נישט א ווי זאגט מען מוחש וואס? עס איז זייער שוואך יא וואס איז א די נידריגסטע חלק פון די גוף איז ווען מ'זאגט יעקב י' עקב מיינט עס די נשמה וואס איז אראפגעקומען דא אין למטה אין א גוף. און דאס איז וואס שטייט אויכעט יעקב חבל נחלתו, ווי ס'איז טייטשט אפ אין אגרת התשובה, אז יעקב איז אזוי ווי א שטריק, דאס הייסט ס'איז די די נשמה ווי ס'קומט אראפ פון חלק הוויה עמו ביז דא למטה אין א גוף. און דאס איז אויכעט וואס שטייט אין פסוק כמו שכתוב וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה הוויה, שישראל בלבד שהוא הנפש האלוקית כי ישראל עלה במחשבה ישראל לי ראש, וישראל ראה בלבד, וישראל בלבד ראה את אשר עשה הוויה. וירא ישראל את היד אשר עשה, וואס עפעס וירא ישראל? וואס איז ישראל? ישראל איז מלשון לי ראש, מלשון ישראל עלה במחשבה, עס גייט ווייטער אויף די נשמה, אויף די הייליגע נשמה, איז די ישראל האט געזען, ישראל האט געהאט א יציאת מצרים. אין אנדערע ווערטער אין עבודה מיינט עס אזוי, זאגט ער, ער זאגט אז כמו כמו כן בקריאת שמע בבחינת רצוא יציאת מצרים הנ"ל ואהבת אינו אלא נפש אלוקית בלבד, נפש הבהמית מכל מקום רוצה לאכול כמעשה בהמה, ס'הייסט אז נישט די טייטש אז בשעת וואס א מענטש טוט אין קריאת שמע די עבודה וואס מ'האט גערעדט פריער, בשעת וואס ער שרייט א קריאת שמע הוויה אחד ואהבת איז איז פילט ער עפעס א תאווה צו עסן, ער וויל פרעסן יעצט, אויב אזוי הייסט עס נישט אזוי, הייסט עס אז ער האט נישט קיין אהבת השם, כ'מיין אז די נשמה האט דאך אלעמאל אהבת השם. די גאנצע נקודה פון יציאת מצרים מיינט אז די אז ס'קען זיך אנהערן, די נשמה קען זיך אנהערן בגילוי, אז איצטער זאל די גוף נישט מעלים ומסתיר זיין אויף די נשמה, און דער אהבה וואס די נשמה האט זאל זיך אנהערן בגילוי. א מענטש וואס הערט זיך, וואס ביי אים הערט זיך אן אהבת השם בגילוי האט נישט קיין תאווה צו עסן צו עסן פלייש. אבער דער פשט איז, וואס איז געשען צו די נפש הבהמית? נפש הבהמית איז געגאנגען שלאפן. נפש הבהמית איז געגאנגען שלאפן. נפש הבהמית אליין איז א בהמה. וואס וויל א בהמה עסן? נפש הבהמית וויל נאך אלץ עסן. איי, דער מענטש איצטער פילט נאר אז וואס וויל ער? ער וויל גיין ארויס פון אלע הגבלות, ער וויל נאר ווערן אינגאנצן כלול און נכלל אין דער אייבערשטער. דאס איז ווייל די נפש אלוקית איז ארויסגעגאנגען פון די מאסר הגוף. די נפש אלוקית האט האט מצליח געווען צו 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 אז די נפש הבהמית זאל נישט שטערן, נפש הבהמית זאל גיין שלאפן. וואס איז נפש הבהמית אליין? נאך געבליבן א בהמה. דאס איז דאס איז די נקודה וואס איך זאג, אז ס'איז נאר רצוא, ס'איז נישט א ענין פון שוב. פארוואס נישט? אפילו אז גשמיות האט געזען, די שאלה איז וואס דאס מיינט, וואס דאס מיינט, דארף מען פארשטיין וואס דאס מיינט, ס'איז נישט די פשט, יציאת מצרים אויכעט איז די גוף אויכעט ארויסגעגאנגען פון מצרים, יא? די שאלה איז ס'איז אלס גוף אדער אלס ווייל די איצטער איז די גוף געווען איבער כאילו די נשמה האט איבערגענומען די גוף, די נשמה איז האט ממלא געווען אינגאנצן, די גוף אליין אלס גדר פון גוף איז געבליבן א בהמה, געבליבן א נפש איז געבליבן א בהמה. האט נישט גענומען די נפש הבהמית און געארבעט מיט די נפש הבהמית און עס מברר געווען און מזכך געווען לויט די שפראך פון די נפש הבהמית. מען האט גערעדט אויף די נפש אלוקית, אלץ וואס מען האט גערעדט פריער איז א נפש אלוקית שפראך. אז די וועלט איז גארנישט, רייט, דאס איז מלכותך מלכות כל עולמים, דאס איז זאכן וואס רעדן פון נפש אלוקית, נישט פון נפש הבהמית, נפש הבהמית איז נישט נישט אינטערעסירט אין הערן אז די וועלט איז גארנישט. אנדערע זאכן וואס מען דארף טון מיט נפש הבהמית, וועט לערנען שפעטער. אבער איז איז דאס פעלט אז די נפש הבהמית כאילו זאל זיין טפל צו נפש אלוקית, זאל נישט מ'זאל מ'זאל נישט שטערן דעם. סאו זאגט ער, כדי לקבל את התורה, שהוא גילוי רצונו יתברך כביכול למטה הוא צריך להיות מקודם בחינת ביטול נפש הבהמית גם כן. ס'איז וואס איז געווען מתן תורה, די אמת'ע שוב איז געווען אז דער אייבערשטער האט דא געקומען למטה אין דער וועלט הייסט עס. ס'איז דער אייבערשטער געקומען למטה אין דער וועלט. איז כדי אז דער אייבערשטער זאל קומען למטה אין דער וועלט, דארף מען פשוט אוועקנעמען די ישות פון די נפש הבהמית. ווי די באוואוסטע משל וואס ברענגט זיך אין חסידות, אז אויב מען וויל מאכן א דירה פאר א דירה נאה פאר א מלך, איז ראשית כל דארף מען פשוט רייניגען די דירה. אז מען רייניגט נישט די דירה קען מען נישט ברענגען אריין די ספעציעלע כלים וואס וואס זענען מהפך די פלאץ פאר א דירת המלך. עס איז דא שמוץ דארט. איז בעפאר דער וירד הוי' על הר סיני וואס דאס איז די טאקע די שוב לפועל ממש, דארף דאך פריער זיין א א תנועה אז מ'נעמט אוועק די די ישות פון נפש הבהמית. איז בשעת יציאת מצרים אמת טאקע אז נפש הבהמית איז געגאנגען שלאפן, אבער הייסט עס אבער אז אין די וועלט איז געבליבען א ענין פון א נפש הבהמית וואס איז א בהמה, וואס וויל כל מקום רוצה לאכול כבהמה. איז קען דער אייבערשטער טאקע קומען אראפ דא אין גשמיות אין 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 אזא וועלט, קען זיין דער אמת'ער שוב. איז דאס איז די עבודה פון ספירת העומר. ס'איז די ספירת העומר איז צו מאכן אז אז די נפש הבהמית זאל זיין א כלי פאר אלוקות, און דערנאך בשעת עס קומט מתן תורה קען טאקע זיין די וירד הוי' על הר סיני. דאס איז א למשל איך האב געקלערט איך וועל לערנען ביזן סוף מאמר היינט, אבער ס'איז מ'האט געלערנט מער פאמעליך איז אזוי וועל איך אפשטעלן דא מ'וועט ענדיגן נעקסטע וואך אם ירצה השם נאך נאך א שיעור אקעי. פיין. ס'איז נאך אלץ ספירת העומר, מעג מען לערנען נעקסטע וואך א עמער עמער מאמר יא.